So good day everyone. So today I will explain the solution to the movie Monster Age Logic Puzzle. So we are given 5 monster. The first one is zombie, Frankenstein if I pronounce it right, mummy, vampire and werewolf. So those are the 5 monster. It also have possible ages which is 7, 40, 100 and no 105 and also 505. So those are the 5 ages or possible age from the 5 monster. So now let's analyze the clues one by one. So the first one is the zombie has been alive for an odd number of years. So the word odd number of years from the possible ages nga gihatag, it only have 3 odd number which is the 7, 105 and 505. So those are the odd number. So it must be kani nga tulo nga odd number, one of these three kay kanang mao ang age sa zombie. So let's go for the second clue. So ang second clue is the vampire's age is a 3-digit number. So it only 3-digit number. And by the kanang sa gihatag nga possible ages, it only have 3-digit number which is the 100, 105 and 505. So possible pud ani nga tulo na diri possible ani pud nga tulo kay naa diri ang kuan kanang age sa kanang vampire. So the next clue, the third one is the mummy has been alive for exactly 400 years more than Frankenstein. So ang mummy kay kanang mas dugay pa siyang nabuhi or 400 years siyang has been alive than a Frankenstein. So we look for two numbers with different of 400. So kani siya by the possible age nga gi-provide, it only have two number nga kanang satisfied jud ba siya or kanang kuan jud siya nga 400 or mao jud ni ang kuan kanang possible or mao jud ni ang kanang age sa mummy o ni Frankenstein. So which is ang 105 and 500. So diyon sa na pagkabalo. So ang kani siyang 105 and 500 i-minus na siya. So 105 minus 500 equals 400. So asa man ang age ani ni kuan? Asa man ang age ni mummy og ni Frankenstein ani? So di ba 105 og 505. So ang gi kuan diri kay si mummy kay kanang has been alive for exactly 400. So dapat ang kuan ni mummy kanang ang age ni mummy kay mas dako pa siya kay ni Frankenstein. So sa duha 505 is mas dako pa siya than 105. So kita kayo nga ang kanang ang age ni mummy is 505 while ang age ni Frankenstein is 105. So mao to siya na kuha na tong 2 nga kanang age. So it means si mummy ang yang age is 505, then si kuan Frankenstein yang age is 105 years old. So mao na to manadaan na ta sa duha ka. Next one, since 105 and 505 is or are already used, the vampire can only be 100 because it must be still a 3-digit number, right? So ang vampire, so 100 yang
kuan kanang ang iyang age. So then kanang mobalik ta sa zombie clue. So the zombie must be an odd number. So the remaining odd number is only 7 na lang, di ba? Kaya ang kuan man ang possible nga kanang odd numbers or ang age ni kuan kanang sa zombie kay it only has di ba sa possible ages it only have 3 kuan kanang odd number. So those are 700, 105 and 505. And also ang kaning 105 mao man ni kuan di ba mao naman ni age ni Frankenstein. While ang 505 nga odd pod siya kay mao po na age ni Mommy. So it means ang 7 kuan 7 number is or age mao na siya ang age ni zombie kay mao na siya nabilin nga odd number. So it means ang age ni zombie is 7. So finally, the only age left is 40, which means the werewolf is 40 years old. So it means the werewolf is 14 iyang edad since 40 naman lang ang nabilin. Okay. So let's summarize it. So the final answer are Zombie is 7 years old, si Frankenstein is 105 years old, while si Mommy is 505 years old, and si Vampire is 100, and the last one is Werewolf is 40. So therefore, Werewolf is 40 years old. So those are the ages of the 5 monster from the movie Monster Age Logic Puzzle. So, Marato, thank you for watching. Thank you for I hope you'll understand and thank you. Bye bye.